Para sa mga Pangulong dinalan nung nakita sa balita lokal. Bacolod naka-record sa dugang 192 ka COVID-19 cases kahapon nga adlaw. Vice Mayor Familiara ni Pausisa ang report nga ginalegar may ginalubong kon gabi sa Handumanan Public Cemetery. Balita national, masobra 1,000 nga OFW stranded sa Dubai. NIATF nagadihon sa standard quarantine protocol para sa mga nabakunahan na. Balita international, madamo nga pungsod wala nakapadayon sa pagpangbakuna sa second dose bungod sa kakulang sang supply sunod sa WHO. Sa sports balita, Los Angeles Clippers nakasulod na sa Western Conference Finals sa NBA. Maayong aga Bacolod, may ngaga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Father's Day, Hunyo 20, 2021. Ni naman sa Aksyon Dorel, Cabato, detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pwede na ba tayong mga teachers mabakunahan? Hindi ba yata? Para sa akin, frontliners kayong mga teacher. Senator Win Gatchalian! Isinaalang-alang ko ang kaligtasan ninyo. Kaya naman, tiniyak natin na mapabilang ang mahigit sa 1 milyong mga guro sa A4 Priority Group para sa bakuna. Salamat sa pagpapahalaga sa amin, Senator Win! Dapat ako ang magpasalamat. Dahil sa inyo, may kinabukasan ang ating mga estudyante. Tandaan, pag ang mga teacher... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last size 12 Action Radio, Philippine Standard Time, Public sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa balita lokal. Naglabot na sa 59,545 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 730 ka kaso. Nadugangan sang 192 ang syudad sang Bacolod, inasundan sang Negros Occidental 166, probinsya sang Iloilo 150, syudad sang Iloilo 84, Aklan 77, Capiz 29, Guimaras 17, ug Antique 16. Samtang 183 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 45,000, 601 kag 5 ang bagong nga nagkalamatay. Nagdala naman sa kabilugan nga 1,365. Ang Western Visayas ang may 12,560 ka-aktibo nga kaso sa COVID-19. Natala na ang ipacheck ni Vice Mayor Elcid Familyaran ang statistics ang Handumanan Public Cemetery matapos nakabaton sang report nga may ginalubong kon gabi. Sudo kay Familyaran ginamonitor na sang GSO head kag ginausi sa base man sa report sang watchman sang patso. Dugang pa ni Familyaran delikado ini bangod wala may baluan kung base positibo sa COVID-19 kag posible gabi ginalubong bangod may mga patso nga nagapangabay sang RT-PCR swab test result kag kung wala ilubong o kung sa sulod sang 24 oras. Palayag pa ni Familyaran madamol sa gyapon sa mga pumuluyo nga wala nagapacheck sa pihak nga may sintomas ng COVID-19 kag ginahulat pa nga maglala ang sitwasyon kung madamo na sila sang may nalatnan.
Ginako naman ni Nestor Hinolos, caretaker sa Handumanan Public Cemetery nga may nagapalubong gidman sa mga patso sa tion sang kagabihon sa pagumpisa sa COVID-19. Suno kay Hinolos sa tuyo nga hindi na maglaton pa ang COVID-19. Wala say kasarang si Hinolos nga magbalabag sa pagpalubong sa mga pasyente nga nagakapatay bangod sa virus. Dugang pa ni Hinolos may masobra 200 ka mga pansyon nga ginpahimo ang syudad para kuntani sa mga pigado nga bakulod noon apang naubos bangod diri na ginalubong ang mga nagkalamatay sa COVID-19. Hapon, gabi, mga tagla city na, alas 6:30 na. Off mo na na, sir. Pauwi, way ka dyan mo, sir. Balik ka na naman. Balik. Kung kabalo kong may COVID, kaya kung kisa ang abi ka panawag na sa akon, hindi ko magdulhog ulaton ko gid. Kabahin sa pagpahayag ni Nestor Hinolos, ang caretaker sa Handumanan Public Cemetery. Sa iban nga balita lokal, ginklaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga wala ginatugutan ang pre-book sa mga resort sa tatlo ka adlaw nga nasaad sa ginpagwa nga executive order. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpathag sa gobernador nga ang tuyo sa tatlo ka adlaw nga pagpasira sa mga resort sa Banwa kag syudad sa probinsya. Amo nga pasiguro nga hindi magdagsang tao nga halinan sa posible pagtaas ang kaso sa COVID-19. Ginehemplo ni Lacson nga ang nagliligad nga adlaw nagsaka ang kaso sa probinsya kag ginakahangawa sini nga kung hindi pagpasirad-an ang mga resorts anti sa adlaw kag pagkatapos ng kapistahan sa San Juan de Bautista kung sa Hulyo 23 to 25 mahimo nga magadagsang tawo kag madasig man nga magsaka ang COVID-19 transmission. Definitely not, no. We will deal with them if they will do that, no. You know, ang cases natin, again, for the last 2 days, gasaka na naman. And we all know that fiesta sang San Juan de Bautista, kultura ginasa Pilipino yan na magwa at mag-swim, no. That is our culture, that is our tradition. Si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ginagulat ni Provincial Incident Commander Dr. Zephyr Gerhard Kalian ang ipasa nga datos ng kada lokal nga panguluhan sa Banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental angot sa kadamuon sang populasyon nga nabakunahan batok sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahag ni Kalian nga base sa Hunyo 18, 2021 nga datos ng probinsya. 3,792 ang nagpadala sa nagkalain-lain nga Banwa kag syudad sa probinsya. Samtang ginpahayag ni Kalian nga nagadepende sa request sa isa kay LGU ang ilang man ipadala nga doses ng bakuna. Sa karon, Sinovac vaccine ang ginausar sa probinsya sa tatlo ka adlaw nga province-wide mass vaccination. Kag sa katapusan nga balita lokal, plano na Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas nga mag-request ang duga nga mga personnel nga iga-assign sa medical team nga amo nagatrabaho sa extraction sa mga persona nga nagapositibo sa COVID-19. Sulo kay Vargas, halos wala na sang pahuway ang iya mga personnel nga masami nagakaagahan sa ilang trabaho gani mas labing maayo kung mayara man sa mga bulos sa tion nga ini sila magapahuway. Duga pa ni Vargas, madamo man kung tani sang mga job order casual nga gin-assign. Sa iya talatapan apang problema kay kalabanan sini sa ilaw wala sang background sa medical nga trabaho. Padayon man sini ginapanugyan sa iyong mga personnel ang istrikto nga pagsunod sa ginapatuman nga health protocol lagod malikaw sa naman nga problema nga maghimo idulot sa amo nga pandemya. Las 6:18 Aksyon Radio, Philippine Standard Time sa mga balita nasyonal. Masobra 1,000 nga OFW stranded sa Dubai. NIATF nagadihon sa standard quarantine protocol para sa mga nabakunahan na. Detalye sa balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon. How are you? Happy Sunday and of course, happy Father's Day. Sa tanan nga mga amay nga naga-monitor subong sa Facebook Live. Happy Father's Day gid sa inyo. And of course, sa mga naga-comment rin sa aton nga
live sa Facebook. Good morning lang kay Miss Cory Vidaha. Kailangan tayo aton monitor kaya katulog yan. And kay Palangga, sino siya? Palangga Taka Cuevas Pangantihon. Good morning. Kay Miss Jinky Dialagdon, good morning, good. Happy Sunday. And of course, happy Father's Day sa papa niya nga si Joel Dialagdon, kay Mr. Beboy Villasor, Sir Noel Amar, Sir Milili Oligo, Bia Jonathan, Maninoy, Michael John P. Season, kag si Mars Diduyo, kag saran nga dads out there ko no. Happy Father's Day. Martina Lilindra sa may Imos Cavite. Happy Father's Day. Charot lo, kabalo kong father siya. But anyway, good morning. Kathy Kim Iriman, good morning sa imo. Happy Father's Day sa imo nga amay. Louis Alda Senior. Yes, naga-monitor siya dra sa may Manila. Okay, may lang nga pagpamati. Salamat, good. Kaya Maninoy, Michael June P. Season, good morning sa imo Maninoy. Happy Father's Day. Ara siya sa may Metro Villa Subdivision, Valenzuela City. Okay. Kay Miss Jinky Dialagdon, ginatamyaw niya sila ni, sila ni Ma'am Van, Alex Montesa, Dennis, Mama Lolita Dialagdon, saya sister nga si Jenny and Jane, amiga niya nga si Alma Olegon, Serela Samar Aguilion, Mikey Montilla, and Melanie Rivon. Okay, good morning man kay Christine Menyes Villalobos. Hi Christine, happy Father's Day kuno siya tatay, kag happy Father's Day man siya pinalangga nga bana. Wow, si Jomar Villalobos. And kay sa iya amay nga si Pascual Menyes. Good morning and happy Father's Day. Nicel, good morning sa imo Nicel. Happy Sunday. Yes, kay sa iya Papa Edwin. Okay, happy Father's Day. Miss Homa Lumena, good morning man. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, happy Father's Day sa tanan niya, fathers worldwide, especially sa iya husband si Henry Gamala Sr., sa iya bata si Henry Gamala Jr., and iya sons-in-law nga si Jemil Puerto and John Ray Martino. Thanks a lot. Okay. Chona Cordero, good morning and happy Father's Day to all. Of course, sa bana niya nga si Robert Cordero, happy Father's Day, Papa. From Miss Chona Cordero. Kay Martin Padilla, hello, Tito Marts. Happy Father's Day kay Hector Taga Mulila Padilla. Super complete. But love you, pa. Wishing you good health and the best. Char. Happy Father's Day, good. Okay. Timprano pa nagbugtaw si Tito Marts. Dali lang. Good morning man kay Fatima, ganaganag baral, dira sa may Karabalan, of course. Happy Father's Day sa iya tatay Jerry Baral, kag sa iya magulang, si Jeremy Baral, kag sa tanan nga mga tatay. Have a great Sunday, thank you. You're welcome. Kay Alex Monteza Palihog, yes, sila ni Ma'am Van, Doc Mayo, Mrs. Alvarez, Miss Jinky Dilagdon. Okay, sige, standby ang mga ka-aksyon for Balita National. Last size 22, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, public sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita National. Mas sobra isa kalibo ka overseas Filipino workers na nagapabilin nga stranded sa Dubai bangod sa kanselasyon sang biyahe ang ginapatuman sang Manila nga parte sa COVID-19 measures. Iyang sabat ni Consul General Paul Raymond Cortez sa pamangkot kun bala, nagsaka ang repatriation backlog bangod sa ginapatuman nga travel restrictions sa Pilipinas. Ang mga stranded nga OFWs yara karon sa paginakop sa Philippine Consulate General sa Dubai. Ang nagalaom naman si Cortez nga malapit na nga schedule ang masunod nga flight agon makapauli ng madamo nga OFWs nga stranded sa karon.
Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nagadihon sa karon sa standard quarantine protocol ang technical group sa National Task Force Against COVID-19 para sa mga Pinoy nga nabakunahan na nga yari sa Pilipinas nagyara sa abroad. Suno kay Galvez kung nabakunahan na ang isa ka OFW sa abroad, may pareho siya nga quarantine control sa mga Pinoy nga nabakunahan na. Dugang pa magasunod sila sa 7 days quarantine procedure. Palayag ni Galvez ang ginaduso nga guidelines ang deliberate pa sa NTF kag isa ini sa talakayon kaupo ng Ministry of Health asang Israel nga natala na magabot sa Manila masunod nga semana. Kumpiyansa sa karon ng Department of Energy nga ang magamay nga supply sa kuryente nga nagresulta sa rotational brownouts ang mag-aayo matapos nga nagpromisa ang stakeholders nga sundo ng pulis nga gintalana sa DOE. Suno kay Undersecretary Felix William Puentebella, dako nga bagay ang kooperasyon sa mga stakeholders para sa mga supply sa kuryente. Subong man ginpahayag ni Puentebella nga ang manipis nga supply sa kuryente sa nakaligad nga mga semana ang nasolusyonan kung mayara sang reserba sa panahon sang peak hours. Palayag ni Puentebella, nag-umpisa ang issue sa power supply sa may pila ka mga stakeholders ang wala nagsunod sa pulisa ginplastar sang DOE pareho sang 2018 nga competitive selection process para sa mga suppliers, ancillary services sang 2019 kag grid operation policy sang 2020. Kag sa katapusan nga balita national, naka-release na sa ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth asang malapit 6.3 bilyones pesos nga hospital claims sa mga ginakabig nga high-risk areas batok sa COVID-19. Sulo kay PhilHealth Vice President for Corporate Affairs Dr. Shirley Domingo, ginpaagi sa debit credit payment program ang releasing sang malapit 200 size ka health institutions. Dugang pa rin Domingo, nakabayad naman ang PhilHealth sang 79% sa total claims COVID man o kon hindi. Samtang bukas ang ahensya angot sa ginaduso sang technical working group nga pagsapol sa tunga sang PhilHealth kag mga hospital nga magauyat sa proseso sa mga claims sang health insurer kasunod sang issue angot sa data discrepancies. Ang mga detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Busy? Okay, so again, good morning kag dali lang. Kay Wilma Inocencio Cabarles, Happy Father's Day. Tatay Virgilio, kay Marilo Kahilig, please pag-greet Happy Father's Day sa iya mga tatay. Salamat. Ay, dali lang gada. Ay, atong monitor. Hindi na ako pinadula ko. Sa tanan yung mga tatay, gali, hindi kayo sa tanan niya nga tatay. Sa tanan yung mga tatay. Okay, kay Mase Tofago, good morning. Eugene Mihica, Bong Fernandez Dawson, Drasuma, Australia. Happy Father's Day kay Papa Carlo and Tito Stephen sa May Mansilingan from Eugene Mihica. Juvie Monares, good morning. Kay Gina May Dianala Bahas, Happy Father's Day sa Papa ko in Heaven. Kay sa family Bahas Dianala Kag Traste, Happy Father's Day to all. So, okay, sige. Okay, Tita Jean, sige. Standby naman. Alright, standby ang mga ka-action for Balita International on Sports. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:27 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nagpabutyag sa kabalaka ang World Health Organization kan WHO bangod sa kadamuon sa mapigado nga pungsod nga naguntat sa pagpangbakuna batok sa COVID-19. Suno sa isa ka opisyal sa WHO nga si Bruce Aylward, pinabulubanta 30 tugtog 40 ka mapungsod ang wala pa gilayon nakapabakuna sa ikaduwang nga dose ng AstraZeneca vaccine bangod sa kakulang sang supply.
Sulo kay Isle Ward nga amo ang tagapamuno sa COVAX facility kay isa ka mekanismo gintukod para sa patas nga distribusyon sang bakuna sa mga pigado nga pungsod. Kalakip sa mga pungsod nga apektado sang kulang sa supply sang bakuna ang mga yara sa Indian subcontinent, Sub-Saharan Africa, Latin America kag Middle East. Isa sa nakitaan nga rason sa WHO sa problema ang pag-istrikto sa exportation sa India bawat sa COVID-19 surge damlag lang. May baluan nga ang Serum Institute of India ang isa sa mga lisensyado nga manufacturers ng AstraZeneca vaccine. Base sa datos ng WHO, 1% pa lang sa populasyon sa Africa ang nabakunahan batok sa COVID-19. Kag sa ato naman nga sports balita, nakasulod na sa Western Conference Finals ang Los Angeles Clippers matapos nga perdihon sa Game 6 ang Utah Jazz sa score nga 131-119. Sa third quarter, nag-abanse pa ang Jazz sa 25 puntos sa pangamat-amat nga lalagas ng Clippers tugtog sa wala untat nga maghimo sa 3 points sa fourth quarter. Ang comeback sa Clippers sa piyak nga wala nakampang sa ikaduhang kaginan si Kawhi Leonard bagod sa injury. Pinasiling nga hindi ang upon ini ang ikaduhang kaginan sa franchise history sang Jazz na nag-collapse sila gikan sa 25 puntos nga abanse sa isa ka postseason game. Para naman sa Clippers, makasaysayan ang ilang pag-abanse sa conference finals nga pinakauna makaligad ang 51 ka tuig nga prangkisa. Last size 30 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo, Hulyo 20, 2021. Dili lang manamyo lang ko sa mga fathers subong adlaw. Happy Father's Day sa inyo. Kay Ryan Barcinilia Balumbaga, Happy Father's Day and happy 60th birthday sa iya tatay si Hernando Balumaga. Okay? Ramilin Sardinola, kay Chris Vilma Treyes, kay Macrea Perez, Jay Gaborno, siya tatay, siya Johnny Gaborno Wilfredo, Happy Father's Day. Louis Alda Sr., Rooney Revillo, Raffol, Tribaco Sango Jr., Edmar Kilitar, Jack Pinonggan, Chris Vilma Treyes, Happy Father's Day. Sige, Happy Father's Day sa tanan nga amay, subong adlaw. Of course, kag sa akon man nga, amay nga ra sa Davao City. Happy Father's Day. Okay, keep safe mga ka-aksyon. Sa tanan gali nga father sa Dris Action Radio. Andi tras lamay sa isa kay kadamo sa ila. Okay? So sige, stay safe and God bless us all. Hindi naman si Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa